Ene ndisio ni sia musi ni kwa matungulo dhuloni wasu akaunti ni Masako na malazima utoa isemi atiani ya mugo kukilia kiocho kunundu wa kwa nangika kwa lelo nimeweta kanawe dhito na dhina munene wametambu kila na kito kingi kila chumela ila maloli maende ukuya kokoto kuma idhini siya mavia ila siki sioneki yuni menda silikali akaunti ya Masako madhenzia siya kudhukumithia kochula usani tuweki sioneki na ingi kukwatiania na enendi ene idhi siya mavia kwa ile mawethi ululokomo Boniface Mutesi ni wangu tuambisha. Ene ndia matata na malelo emethitu na mathina maingi na muno evindani ya mbua na mavinda maingi lakomela mathina mamalelo makua evinda ya sako thinikiwa kitumini kema enda serikali ya kaunti ya Masako sa matambia makuthinikia mathina la mekumbelete lelo yo ndiba ndo nebikia ninaenda na kamota na lenu wanango wonze nandikiwa kuzike liniki na ndiba ndo nenda na kabla musini wa mlelevu Tuko ya kaunti ya Masako tuzobeze lelo mundu anandwange ni wete takwa ngoma agithekane la kwa uwe undu bega benzia moima totona ru nisila kwou tukulia tuzobe wenzia twebetwa na bala tukwezela mundu bata wa mwana inji niko zobe wenzia ibe baida wiro wa mwana inji ni lelo kila mawetani kana ko tulosa na bone maloli la meselava ndumanika kula utumikane sa kwitho malelo matathini kionga leko nino na maiskota vethe wangusanisio katika tiwa thukumi de maloli metha mema ingi muno na uti kula sia pai loli thita itaibite le vila dibawa na mbeza izu ibite sibawa ni maloli atu te ona ondu si ututete nundu alamenanga lekuma bakwito koilelo koibikeka nundu wa ziambuku na te ona serikali ni place dele da itutethia na kutizo witenzia isu ko tio kulia county government dito kwanza ya cionde tutethie maloli mfa kwitu mambe ya sake enda sio tuko na netwandamana kuma lelo ni mpaka kwa kirasha tuoka be bandu be lelo kwitu ni kwathukie bio kito na bayelo litozi yanzia twenda nzia tuzobiwe nzia yo nthe niwo katatigo ko tuko ngwazia county council iko na nimbeza lesiondu kikazo itoko la niasia kila amendekithia muno ni serikali ya kaunti ya Masako gukwatiania na ene ithi ala meva no kana mamantha usungio musi wa gusovia malelo ningi guveta mathina kautalama mekumbelete na metheo matetwe ni ithi ila singaleko eno na thina ula ndi uthina ni kito kingi muno kulelu ona ibeti zitu ibwangwa wilo na yani kamumba nundu yani kwanza nundu wakito indo zitu malondu ni makwie pyo na itoko kwitu makua maithala nundu wa kito kilanda tika ona kula twithisia nekini situ cionthe ciucie kito kingi muno na yote tina nini sibe ona nzianzio ya kuminimize kito kiki nziani na ndi thino la munene pyo ni la meka blasting ila malibwa baya petha na kito kingi muno pyo na andu maitu ni mawaye muno na indi numba situ nisiatukie cionthe ona tienda utuma ni numba kuri thio kula cia county government ditu imantha nziele tutona tutethecia akuminimize kitoki ila mamblast with ya kila bandu bonthe with aba bwa tambua thukite kaunti ya Masako nyene Boniface Mutesi.